Кӑҫал ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗршыври 5000 ҫухрӑм ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Кун пирки ҫӗршыв правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев ирттернӗ видеоканашлура калаҫрӗҫ. Дмитрий Медведев пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне ҫулсене йӗркене кӗртме пӗтӗмпе 30 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Чи кирли вара пулӑшӑва муниципалитетсене вӑхӑтра ҫитересси тата вӗсемпе тӗллевлӗ усӑ курасси, терӗ вӑл. Кирек камӑн та юсав ӗҫӗсене хӑҫан тата хӑш вырӑнта ирттерессине пӗлсе тӑма пултармалла. Ҫавӑнпа та мӗнпур информаци уҫӑ пулмалла. Пирӗн республикӑри ҫул-йӗр фондне ҫӗнетме кӑҫал тӗрлӗ ҫӑлкуҫсенчен 5 миллиард та 103 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Федераци хыснинчен 635 миллион тенкӗ пулӑшу килет. Хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем федераци программине лекни те ырӑ витӗм кӳрӗ. Асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн регионта 500 ытла ҫухрӑм автомашина ҫулӗсене тирпейлеме май парать. Ку вара ҫулсем ҫинче пулакан инкексен шутне те самай чакарма тивӗҫлӗ.